السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم هو درس la production de l'écrit, première semaine et deuxième semaine. Mettre en ordre un texte à caractère informatique. J'observe et je découvre. Quels sont les avantages de l'avion? Le titre. Quels sont les avantages de l'avion? L'avion possède plusieurs avantages par rapport à d'autres moyens de transport comme la voiture ou le train. Tout d'abord, il s'agit du moyen le plus sûr pour voyager. De plus, c'est un moyen de transport extrêmement rapide car en une dizaine d'heures de vol, vous pouvez vous rendre n'importe où dans le monde. Par exemple, si vous souhaitez aller de Paris à Londres, le voyage ne vous prendra qu'une petite heure. Enfin, lors d'un voyage en avion, vous pouvez profiter de divers divertissements, regarder des films, écouter de la musique, jouer à des jeux vidéo et profiter d'un ou plusieurs repas. Première question, de quoi parle l'auteur dans ce texte? L'auteur parle du voyage en avion ou les avantages du voyage en avion. À quelle question répond-il? Il répond aux questions quels sont les avantages de l'avion. كي جاوبنا على السؤال ما هي إيجابيات الطائرة. Quelles sont les informations qu'il nous donne sur l'avion? Les avantages et les informations qu'il donne sur l'avion sont les avantages de l'avion par rapport à d'autres moyens de transport. يعني اش كيسولنا تيقولنا شنو هما المعلومات اللي كيعطينا على لافيون sur l'avion. كيعطينا المعلومات على لافيون هما إيجابيات ديال لافيون par rapport بالنسبة à d'autres moyens لوسائل أخرى للمواصلات. سؤال 4 إذا نلاحظوا مزيان. Quels sont les mots et les expressions utilisées pour donner ces informations? شنو هما les expressions اللي utiliزينا هنايا في le texte باش نعطيو هاد les informations؟ utiliزينا مثلا l'avion حتى هي خصنا نديروها l'avion tout d'abord. إذا l'avion حتى راه مهم هاد لو مو هذا لأنه هو l'avion tout d'abord. de plus on dit pas de plus, par exemple enfin car هادو هما اللي كاينين موجودين هنايا. tout d'abord, de plus, car, par exemple, إذن enfin. ننتقل إلى السؤال الثاني أو المرحلة الثانية. je m'entraîne. voici un texte donné en désordre. إذن بحال هاد لي تكست هادو كيتعطاو في الامتحانات تنعطيوهم دائما في الامتحانات تقريبا 100% غادي يكون البرودكسيون دو ليكري على 10 مثلا. هذا غادي يكون مثلا على 4 ولا على 6 النقاط. خصنا نعرفوا كيفاش اننا نديرو واحد لو تكست اون اوردر اللي تيكون هو دابا اون ديزوردر يعني نرتبوه. ensuite كنشوفوا هنا دائما كنشوف هنايا كنشوف هنا ensuite كنشوف هنا car كنشوف هنا enfin وهنا d'abord وهنا لو تليفون. يعني على من غيهضر ليا كاع كلشي غيهضر ليا على لو تليفون. بحال هنايا لافيون بدينا لافيون اول حاجه بديناها هي لافيون. حتى هنايا الكلي ديال سميتو غادي يهضر لينا على لو تليفون. اذا غادي يدير لنا لو تليفون هو كذا وكذا وكذا. لو تليفون بورطابل est l'une des plus belles inventions humaines. الهاتف النقال هو أحسن اختراع إنساني. ضروري الجملة التالية علاش خص يعطيو des explications car il réduit considérablement la distance entre les hommes de la planète. إذا كيختصر المسافات بين الناس في هذا الكوكب. دائما من بعد هادو خصنا ضروري نديرو لي نيميراسيون. هو دابور دائما هي الأولى. دائما كنشوفو هنايا تو دابور. حتى هنايا التكست اللي شفنا قبيله
دابور كتبعها ensuite وكتبعها enfin. دونك حتى هنايا غنتبعو نفس الشيء. اذا دابور غادي تكون هي رقم الجمله 3، 4 هي الجمله اللي باديه ب ensuite، اذا وفي الاخير كنديرو enfin هي الجمله الخامسه. اذا نردوا البال غير هذه دائما دابور ensuite enfin، هادو ضروري خص يكون مشيو على الترتيب. ودائما تنهضر على شنو هو الموضوع اللي غنهضر عليه، تنبدا به هو الاول. الى هنا اكون قد انهيت. هنا مازال ما كملت. Je souligne les mots et les expressions utilisées qui m'ont permis de mettre en ordre ce texte. إذا عندنا لو تليفون حنا تا هو سي، هذا هو التعريف، كنعطيو تعريف. كار عندنا دابور وعندنا اونفان وعندنا اونسويت. احنا سطرنا على هاد الكلمات اللي خلتني ندير لو تكست اون اوردر، اللي خلتني نرتب لو تكست. اذا غنخليو لو برودوي حتى الحصه الاخرى. الى اللقاء، الى حصه اخرى ان شاء الله.